We are a tribe. We are a tribe. 私たちは部族です。Let's make a tribe flag. Let's make a tribe flag. 部族の旗を作りましょう。The tribe has a leader. The tribe has a leader. 部族にはリーダーがいます。We are all part of the same tribe. We are all part of the same tribe. 私たちはみんな同じ部族の一員です。The tribe helps each other. The tribe helps each other. 部族はお互いを助け合います。We live in a tribe village. We live in a tribe village. 私たちは部族の村に住んでいます。The tribe has special traditions. The tribe has special traditions. 部族には特別な伝統があります。We wear tribe costumes. We wear tribe costumes. 私たちは部族の衣装を着ます。The tribe dances around the fire. The tribe dances around the fire. 部族は火の周りで踊ります。We sing tribe songs. We sing tribe songs. 私たちは部族の歌を歌います。The tribe has its own language. The tribe has its own language. 部族には独自の言語があります。Sit on the bottom. Sit on the bottom. そこに座ってください。The bottom is soft. The bottom is soft. そこは柔らかいです。Touch the bottom. Touch the bottom. そこに触ってみてください。Look at the bottom. Look at the bottom. そこを見てください。The bottom is round. The bottom is round. そこは丸いです。Put it at the bottom. Put it at the bottom. そこに置いてください。The bottom is bumpy. The bottom is bumpy. そこはゴツゴツしています。The bottom is cold. The bottom is cold. そこは冷たいです。Hold the bottom. Hold the bottom. そこを持ってください。The bottom is flat. The bottom is flat. そこは平らです。Look under the bottom. Look under the bottom. そこの下を見てください。The bottom is slippery. The bottom is slippery. そこは滑りやすいです。I have a fever. I have a fever. 熱があります。My head hurts because of the fever. My head hurts because of the fever. 熱で頭が痛いです。I need to rest when I have a fever. I need to rest when I have a fever. 熱の時は休む必要があります。Drinking water can help reduce a fever. Drinking water can help reduce a fever. お水を飲むと熱が下がることがあります。I feel hot when I have a fever. I feel hot when I have a fever. 熱があると暑いです。I should tell my teacher if I have a fever. I should tell my teacher if I have a fever. 熱があるときは先生に言わないといけません。Having a fever means my body is fighting germs. Having a fever means my body is fighting germs. 熱があるということは体がばい菌と戦っていることを意味します。
I should cover my mouth when I cough with a fever. I should cover my mouth when I cough with a fever. 熱があるときは咳をするときに口を覆うべきです。A fever can make me feel tired. A fever can make me feel tired. 熱があると疲れを感じることがあります。I can take medicine to help reduce my fever. I can take medicine to help reduce my fever. 熱を下げるためにお薬を飲むことができます。I should tell my parents if I have a fever. I should tell my parents if I have a fever. 熱があるときは両親に言わないといけません。I can use a cool cloth to feel better with a fever. I can use a cool cloth to feel better with a fever. 熱があるときは冷たいタオルを使って気分を良くすることができます。Don't ruin your toys. Don't ruin your toys. おもちゃを台無しにしないでね。Let's clean up and not ruin our room. Let's clean up and not ruin our room. 片付けて部屋を台無しにしないようにしましょう。Be careful not to ruin your clothes while playing. Be careful not to ruin your clothes while playing. 遊んでいる間に服を台無しにしないように気をつけてね。Please don't ruin the painting with dirty hands. Please don't ruin the painting with dirty hands. 汚れた手で絵を台無しにしないでくださいね。We should take care of our environment and not ruin it. We should take care of our environment and not ruin it. 環境を大切にし、台無しにしないようにしましょう。Don't ruin the surprise. Don't ruin the surprise. サプライズを台無しにしないでね。Let's not ruin our friendship and be kind to each other. Let's not ruin our friendship and be kind to each other. 友情を台無しにせず、お互いに優しくしましょう。Be careful not to ruin the puzzle pieces. Be careful not to ruin the puzzle pieces. パズルのピースを台無しにしないように気をつけてね。Don't ruin the game by cheating. Don't ruin the game by cheating. イカサマでゲームを台無しにしないでね。We should respect nature and not ruin it. We should respect nature and not ruin it. 自然を尊重し、台無しにしないようにしましょう。Let's not ruin the surprise party for mom. Let's not ruin the surprise party for mom. ママのサプライズパーティーを台無しにしないようにしましょう。Be careful not to ruin the sandcastle. Be careful not to ruin the sandcastle. 砂のお城を台無しにしないように気をつけてね。I have an imaginary friend. I have an imaginary friend. 私は架空の友達がいます。Let's go on an imaginary adventure. Let's go on an imaginary adventure. 架空の冒険に行きましょう。My imaginary pet is a unicorn. My imaginary pet is a unicorn. 私の架空のペットはユニコーンです。I can see imaginary stars in the sky. I can see imaginary stars in the sky. 空に架空の星が見えます。I like to draw imaginary creatures. I like to draw imaginary creatures. 私は架空の生き物を描くのが好きです。Let's pretend we're in an imaginary castle. Let's pretend we're in an imaginary castle. 架空のお城にいるふりをしましょう。My imaginary superhero can fly.
My imaginary superhero can fly. 私の架空のスーパーヒーローは飛べます。I use my imaginary telescope to see far away. I use my imaginary telescope to see far away. 遠くを見るために架空の望遠鏡を使います。I have an imaginary treasure map. I have an imaginary treasure map. 私は架空の宝の地図を持っています。Let's play with our imaginary friends together. Let's play with our imaginary friends together. 一緒に架空の友達と遊びましょう。I can imagine all sorts of imaginary things. I can imagine all sorts of imaginary things. 私はいろいろな架空のものを想像できます。I love reading books about imaginary worlds. I love reading books about imaginary worlds. 架空の世界についての本を読むのが大好きです。It's reasonable to share toys with friends. It's reasonable to share toys with friends. 友達とおもちゃをシェアするのは理にかなっています。It's not reasonable to hit others. It's not reasonable to hit others. 他の人を叩くのは理にかなっていません。Eating vegetables is a reasonable choice. Eating vegetables is a reasonable choice. 野菜を食べることは理にかなった選択です。It's reasonable to say please and thank you. It's reasonable to say please and thank you. お願いとありがとうを言うのは理にかなっています。Sharing is a reasonable thing to do. Sharing is a reasonable thing to do. シェアすることは理にかなった行動です。It's not reasonable to take things without asking. It's not reasonable to take things without asking. 許可なく物を取るのは理にかなっていません。Listening to the teacher is a reasonable behavior. Listening to the teacher is a reasonable behavior. 先生の話を聞くことは理にかなった行動です。It's reasonable to take turns while playing. It's reasonable to take turns while playing. 遊ぶときは交代で行うのが理にかなっています。Using kind words is a reasonable way to communicate. Using kind words is a reasonable way to communicate. 優しい言葉を使うことは理にかなったコミュニケーション方法です。It's not reasonable to run inside the classroom. It's not reasonable to run inside the classroom. 教室の中で走るのは理にかなっていません。Helping others is a reasonable thing to do. Helping others is a reasonable thing to do. 他の人を助けることは理にかなった行動です。It's reasonable to clean up after playing. It's reasonable to clean up after playing. 遊んだ後は片付けるのが理にかなっています。Please don't interfere with each other. Please don't interfere with each other. お互いに干渉しないでください。I'm sorry for interfering. I'm sorry for interfering. 干渉してごめんなさい。Let's not interfere with their game. Let's not interfere with their game. 彼らのゲームに干渉しないでしょう。Interfering is not nice. Interfering is not nice. 干渉するのは良くないですよ。Please ask before interfering. Please ask before interfering. 干渉する前に許可を取ってください。Don't let anyone interfere with your dreams.
Don't let anyone interfere with your dreams. 誰にも夢を邪魔させないでください。It's important to not interfere with others' work. It's important to not interfere with others' work. 他人の仕事に干渉しないことが大切です。Interfering can make others upset. Interfering can make others upset. 干渉すると他の人が悲しむことがあります。Let's play nicely without interfering. Let's play nicely without interfering. 干渉せずに仲良く遊びましょう。Interfering with someone's belongings is not okay. Interfering with someone's belongings is not okay. 他人のものに干渉するのはダメです。We should respect personal space and not interfere. We should respect personal space and not interfere. 個人のスペースを尊重し、干渉しないようにしましょう。If someone asks you to stop, please don't interfere anymore. If someone asks you to stop, please don't interfere anymore. 誰かが止めてと言ったら、もう干渉しないでください。Consider the color of the apple. Consider the color of the apple. リンゴの色を考えてみてください。Consider the shape of the circle. Consider the shape of the circle. 円の形を考えてみてください。Consider the size of the elephant. Consider the size of the elephant. 象の大きさを考えてみてください。Consider the taste of the cake. Consider the taste of the cake. ケーキの味を考えてみてください。Consider the sound of the bird. Consider the sound of the bird. 鳥の音を考えてみてください。Consider the number of the flowers. Consider the number of the flowers. 花の数を考えてみてください。Consider the texture of the sand. Consider the texture of the sand. 砂の感触を考えてみてください。Consider the smell of the flower. Consider the smell of the flower. 花の匂いを考えてみてください。Consider the direction of the arrow. Consider the direction of the arrow. 矢印の方向を考えてみてください。Consider the time on the clock. Consider the time on the clock. 時計の時間を考えてみてください。Consider the pattern on the butterfly. Consider the pattern on the butterfly. 蝶の模様を考えてみてください。Consider the position of the cat. Consider the position of the cat. 猫の位置を考えてみてください。The toy is near the table. The toy is near the table. おもちゃはテーブルの近くにあります。The cat is near the window. The cat is near the window. 猫は窓の近くにいます。The ball is near the tree. The ball is near the tree. ボールは木の近くにあります。The book is near the shelf. The book is near the shelf. 本は棚の近くにあります。The flower is near the vase. The flower is near the vase. 花は花瓶の近くにあります。The car is near the house. The car is near the house. 車は家の近くにあります。The pencil is near the notebook. The pencil is near the notebook. 鉛筆はノートの近くにあります。
The chair is near the table. The chair is near the table. 椅子はテーブルの近くにあります。The dog is near the bed. The dog is near the bed. 犬はベッドの近くにいます。The ball is near the boy. The ball is near the boy. ボールは男の子の近くにあります。The teddy bear is near the girl. The teddy bear is near the girl. テディベアは女の子の近くにあります。The hat is near the coat. The hat is near the coat. 帽子はコートの近くにあります。I have a bag. I have a bag. 私はカバンを持っています。Put your toys in the bag. Put your toys in the bag. おもちゃをカバンに入れてください。The bag is blue. The bag is blue. そのカバンは青いです。Open the bag, please. Open the bag, please. カバンを開けてください。I see a cat in the bag. I see a cat in the bag. カバンの中に猫がいます。Close the bag tightly. Close the bag tightly. カバンをしっかり閉めてください。My bag is heavy. My bag is heavy. 私のカバンは重いです。Take out the book from the bag. Take out the book from the bag. カバンから本を取り出してください。The bag has a zipper. The bag has a zipper. そのカバンにはジッパーがあります。Put your lunch in the bag. Put your lunch in the bag. お昼ご飯をカバンに入れてください。I lost my bag. I lost my bag. 私はカバンをなくしました。Carry the bag on your shoulder. Carry the bag on your shoulder. カバンを肩にかけて運んでください。Look at the rocket. Look at the rocket. ロケットを見て。The rocket is flying. The rocket is flying. ロケットが飛んでいるよ。Count the rockets. Count the rockets. ロケットを数えてみて。I love rockets. I love rockets. ロケットが大好きだよ。The rocket is red. The rocket is red. ロケットは赤いよ。The rocket is big. The rocket is big. ロケットは大きいよ。Where is the rocket? Where is the rocket? ロケットはどこにあるの？ The rocket goes up. The rocket goes up. ロケットは上に行くよ。The rocket is fast. The rocket is fast. ロケットは速いよ。Draw a rocket. Draw a rocket. ロケットを描いてみて。Let's pretend to be rockets. Let's pretend to be rockets. ロケットになりきってみよ Wave goodbye to the rocket. Wave goodbye to the rocket. う。ロケットにさよならをしよ The apple is red. The apple is red. う。リンゴは赤いです。I see a red car. I see a red car. 赤い車が見えます。The stop sign is red. The stop sign is red. 停止信号は赤いです。
I like the red balloon. I like the red balloon. 赤い風船が好きです。The ladybug is red. The ladybug is red. テントウムシは赤いです。The fire truck is red. The fire truck is red. 消防車は赤いです。The flower is red. The flower is red. 花は赤いです。I wear a red hat. I wear a red hat. 赤い帽子をかぶっています。The strawberry is red. The strawberry is red. いちごは赤いです。The crayon is red. The crayon is red. クレヨンは赤いです。The tomato is red. The tomato is red. トマトは赤いです。The heart is red. The heart is red. ハートは赤いです。Apples and oranges are alike. Apples and oranges are alike. リンゴとオレンジは似ています。Cats and dogs are alike. Cats and dogs are alike. 猫と犬は似ています。My brother and I look alike. My brother and I look alike. 私の兄と私は似ています。These two toys are alike. These two toys are alike. これらの2つのおもちゃは似ています。The butterfly and the bee are alike. The butterfly and the bee are alike. 蝶と蜂は似ています。The two flowers look alike. The two flowers look alike. これらの2つの花は似ています。The boy and the girl have alike shoes. The boy and the girl have alike shoes. その男の子とその女の子は似たような靴を持っています。